Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 10 pan 17 ciang. Tua khit ciangin a nungzuite ama kiangah va pai uh a, bang hangin thugentehna zangin amaute thuhilh na hi hiam, ci-in a dong uh hi. Amah in amaute kiangah, note tungah vantung gam thuthukte theih theih nading hong kipia hi. Ahi hangin amaute tungah kipia lo hi. Bang hang hiam cihleh a neite kipiak beh ding a, a hau ding uh hi. A nei lote tung panin a neihsate nangawn kilaksak ding hi. Amaute in en napi-in mu lo uh a, ngai napi-in za lo uh a, zong tel thei lo uh ahih manin, amaute tungah gentehna zangin thu a gen ka hi hi. Kamsangpa Isaiah genkholhna amaute tungah a tangtung hi. Tua a genna ah, note in ngaingai napi-in na tel thei ngei kei ding uh hi. En en napi-in na mu tel thei kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh hih mite mit in khua mu-in, a bil in khua za a, a lungsim uh in theitelin kei lamah hong kihei le uh, keimah in amaute natna pel loin damsak kha ding ka hih manin, amaute a lungsim uh kicing loin, a bilte uh ngong a, a mitte uh a si uh ahi hi, a ci hi. Ahi hangin note mit in khua mu-in, na bil un khua za ahih manin thupha a ngah na hi uh hi. A man takpi kong genin ah, kamsang tampite le midikte in note muhte a muh nop uh hangin mu lo uh a, note zakte a zak nop uh hangin za lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.